Probablemente sepas que estas palabras, food, boot, las doble O nos enseñaron, o si no lo sabías, suenan como una U, equivalente a la de U del español. U, food, food y boot. Pero ¿sabías que esta palabra no suena igual? Bueno, de hecho se asemeja, pero hay una diferencia leve. Ok, entonces, ¿cómo leeríamos libro? Book. Muy diferente a food y boot. Ahora me dirás, suena igual. Vamos a ver en este video, vamos a explicar esa leve diferencia que existe entre estas palabras. Existen diferentes formas de pronunciar, pero en esta clase vamos a enfocarnos en un sonido, en un fonema, que tiene por símbolo ese que está ahí, como una omega al revés, ¿ok? Y para eso vamos a diferenciar visualmente cómo se hace el un sonido y cómo se hace el otro, para que veas cuál es la diferencia, ¿ok? Vamos entonces normalmente con el sonido que hacemos de la U en español, ¿ok? ¿Cómo hacemos? Para eso lo que hacemos es redondear los labios, así, y con la boca un poco casi cerrada, así. Así haríamos el sonido de la U. U, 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 U. Con la U que estaríamos diciendo, por ejemplo, food, food, y bota, boot, boot. Si se fijan ahí, los labios están redondeados, casi cerrados. U en los dos casos. Food y boot. Muy bien. Ahora, para hacer el otro sonido, lo único que tenemos que hacer es asimismo decirlo U, pero un poco más, la boca un poco más abierta. ¿Ok? Fíjense. U, U, U. Ahora. U, U, Con ese sonido vamos de aquí en adelante a leer todas las palabras que vamos a ver en este video. Así es que para decir libro, lo que tenemos que hacer es abrir un poquito más la boca y decir U, book, book, Entonces nota la diferencia si digo con la U como la del español. Book, book, book. Y ahora book, book, book. Suena un poco más natural, ¿no? Como deberías pronunciar. Entonces, recuerda, la diferencia entre esta U y esta está en cómo articulas, cómo mueves tu boca, ¿no? La primera U, casi cerrada, y la otra Ojo, no hay que abrir tanto, ¿no? Porque si no produciríamos otro sonido que sería posiblemente la O. No, tampoco. Es un sonido intermedio. U, Ok. Lo que puedes hacer es practicar esto para que hasta que te acostumbres, ¿no? Luego tu mismo instinto te va a ayudar a decir que hasta qué punto tienes que abrir y calibrar el movimiento, de manera que no abras ni tanto ni demasiado lo cierres. Entonces, este sonido es el que vamos a ver en todas estas palabras. Como dije al principio, no todas las O suenan como esa, como la U. En este video vamos a ver que todas estas palabras que tienen la doble O va a sonar de esta forma. Ya vimos libro, book, book. La palabra bueno, good, good, good. En vez de good, we say good, good, good. Para decir un saludo, good morning, good morning, good morning, good, good, good evening, ok. La siguiente palabra, gancho, hook, ¿sí? Entonces vamos manteniendo esa apertura de los labios, ¿no? Esa forma ahí en
y no vamos a quitar esa posición de ahí para producir el mismo sonido, ¿ok? Recuerden, si cerramos la boca producimos una U, U, y esa es la que no queremos. Nos mantenemos ahí. Vamos con la siguiente palabra, que es muy conocida. Mirar. Look. L, k, look. En vez de look, look. Okay. Look, mírame. Look at me. Look at me. Look at me. Look. El pasado del verbo take, que es tomar, coger, agarrar. Took, took. Bosque o madera. Wood. Wood. Lana. Wool. Pie. Foot. So, remember, todas estas palabras que tienen doble O, entonces pronunciamos ¿oye? Pero vamos a ver que este fonema también está en otras palabras en donde no necesariamente tiene la doble O. Por ejemplo, las que tienen la OU más la L, en donde la L no se pronuncia en estos verbos. Por ejemplo, could, otra vez el mismo sonido de las palabras anteriores. Could. So we don't say could, but we say could. La siguiente. Would. Instead of saying would, I say would. Should. So we don't say should, we say should. Quizás al principio digas suena igual. Sí, puede ser que al principio suene igual porque tu oído no está acostumbrado. Por eso es que quiero que seas más que auditivo, seas visual para que notes el movimiento que tiene cuando hago un fonema y el otro fonema. ¿Ok? Vamos ahora con las palabras, las palabras, en este caso monosílabas, que tienen una U en el medio. No en todos los casos, pero en estos casos, estas excepciones, estas palabras que tienen la U, tienen también este sonido. En vez de decir U, decimos La palabra pull, jalar. Pull. Entonces, en vez de decir pull, decimos pull. Lleno. Full. Okay, so we don't say full. Okay, no decimos sino full. Quizá, como dije al principio, sea un poco complicado. No digas, suena igual, pero hay una leve diferencia, ¿no? La siguiente palabra, push, empujar. Push.
bush, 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 bush. Poner, colocar. T, put, put. So we don't say put, but put, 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 put. Okay? Sugar, sugar, sugar. So we don't say sugar, sugar, sugar. Okay. Entonces, todas estas palabras que hemos visto, si pronunciabas de la manera incorrecta, decías en todas las que hemos acabado de ver. Entonces vamos a tratar de practicar. Recuerda, la única clave para que tú puedas hacerlo y practicar es haciéndolo primero visualmente. Puedes mirarte en un espejo, en una cámara de tu teléfono, lo que sea, y fíjate cómo haces el movimiento. En vez de hacer con la boca que está casi cerrada, a ver un poquito y simplemente pasamos de a Luego vas a escuchar ese sonido que produce cada posición de tu boca, de tus labios, y tu oído se va a acostumbrar. Y cada vez que quieras hacer diferente, tu oído va a reconocer y va a decir, está pronunciado mal. Practica y verás la diferencia.